Weather channel zuk en ei tih. Zuk live ei ta. Zuk vlog ding ei tina chu, ruo sur leiin ei vlog, ei fe, inlawn invak thei naw a, in sunga inthawkin. Saw lamlien a na, tuihawk an baw zing a nih. Ruo sur zing a, petrol pump khawm ei hmu thei ta naw vang hi a, petrol pump a na, ei zoom ei ti dik tawkin ei la hmu thei ding. A ruo sur hma hai khan thei la hai thei dik la kha camera si tawng kha na. Ei tun chu ruo sur a camera hma si thei ta naw. Ka zuk vlog ta naw ding a nih. In vawng ta. Lo an ta. Hi khawm hi meter 500 na hi khawm hi a lieuin kan sie ta a. Ei a zuk en a nih. Ei sun chu ruo sur bawk a, YouTube channel te a update ei ding. Thil update ding bang ei nei si naw. Sum khawm a zing nasa a. Fe pei ta. Auto building an bawl zing. Khasi hai bawl a nih. Saw tieng hai saw khuo sung chu a na, saw tieng hai saw ei va vlog phak ta naw ding anga hang ngai ta. Chu a khu Star Cement Factory a na, ei zoom phak ta naw, hmu sik lo. Khu thingkung khu thing lang khu. Nek kung a na. Khu. Pathien zarin dam ei ta, khawvel la hung tieng kha nawk a va. Chu huna chun um hun hai insawn, khawlai invakin ei la hung vlog el thei nih, ei la hung live el thei nih. Iengkhawm ei hmu thei ta naw a, tuhin lamlien a motor tung ei hmu phak hram a, kan che fie deu ei hmu thei naw nih. Camera fie naw ei sawn el a nih. Camera hi chu fie te nih. Company a inthawkin, diesel a inthawkin pakhat ang vam hmang an ti sur zing a. En pei ta, ruo sur nasa a, Meghalaya, Lumtong um si hi a nih.